Hola, hola, ¿qué tal? Bienvenidos al segundo unboxing de la campaña número 5. Y como ustedes pueden ver, es un pequeño pedido de Jambal Delivery. Y por aquí tenemos los Ovital, que en esta campaña están 2 por 1 y cualquier combinación es posible. Es por eso que yo pedí una de lavanda y otra de té verde. Pero aquí tenemos los esmaltes que salieron a 17.50. Este es en el tono café. Y por acá tenemos una joyita del Outlet que no la puedo abrir porque es un pedido. Tenemos este labial semi crayón en el tono almendra chic. Vean el tono, qué hermoso. Y que recuerden que por cada producto de Lowlet este labial llegó gratis. También ha llegado gratis este demostrador. Y por acá tenemos los delineadores. Vamos a abrir este porque me lo pedí. Estaba a un super precio que no lo podía dejar pasar. Recuerden que estos delineadores nos ayudan a hacer tanto trazos gruesos como medianos. La verdad que entre los delineadores plumón este es el que me gusta más. Y vamos a probarlo para que ustedes puedan ver. Recuerden que esta prueba de agua, este es el trazo gruesito y este es uno más delgado. Ahí está. Y este sí es un pedido. Por acá también tenemos un delineador de labios en el tono Toffee Imperial que estaba a un super precio, 9 soles. Por acá tenemos un probador del Cori Rosé, otro probador de Super Papá, de la nueva presentación del Chinus Molle, de la evolución. Y eso fue todo, chicas. Les cuento que estamos próximos a celebrar nuestro primer aniversario y hemos preparado un sorteo para los clientes. Aquí les dejo la lista de los participantes y el premio es el collar Grisel. Es un hermoso collar y vamos a verlo juntos. No solo va a haber un sorteo para los clientes, sino que aparte voy a tener un sorteo para toda la comunidad. El día de ayer publiqué los pasos que deben seguir. De todas maneras, en la cajita de descripción les voy a dejar más detalles. Vamos a ver poco a poco los premios. Este es el premio para el sorteo de clientes. Vean qué hermoso está este collar Grisel, que es en baño de oro rosa y tiene 3 cristales translúcidos súper hermosos en el tono rojo y en el rosa y blanco. Realmente un collar muy lindo. Ahí está, ustedes pueden apreciarlo mejor. Los clientes que están participando tienen un ticket por cada 30 soles de consumo. Y ahora pasamos al super sorteo para toda la comunidad. Este es el premio, es para un solo ganador o ganadora y consta de la crema Biomilk. También tenemos un labial crayón semi mate en el tono Red Scandal. Ahí está, súper bonito el tono, ahí está, véanlo, chicas. Todo este premio es para un solo ganador o ganadora, así que no se pueden perder este sorteo. Por acá también tenemos el colgante Florencia, que es en baño de oro de 24 quilates. Vean qué hermoso. Realmente acabados de lujo y que ustedes pueden ponerlo en su cartera, en un morral, para darle un look más lindo. Este es el morralito negro. Ahí está, ustedes pueden ver cómo es por adentro. Acá tenemos un cierre. Este premio consta de 5 productos. Ya vimos la crema Biomilk, hemos visto el labial, también estamos viendo el morral, hemos visto también el colgante Florencia. Y por último, ahí está, mira, vean cómo coloco por aquí el colgante y se ve súper bonito. Por último tenemos, ahí está, súper bonito la verdad. Y por acá tenemos el monederito. Un monederito Jambal. Así que abajito van a poder encontrar más información de cómo participar del sorteo.
Y además tenemos un tercer sorteo que será el mismo día de la transmisión, el domingo 23 de mayo a las 7:30. Voy a sortear este jabón líquido si llegamos a los 30 ojitos. Y si es que llegamos a los 50 ojitos, voy a sortear esta hermosa carterita. Ahí está, vamos a ver qué tal es. Así que chicas, chicos, tenemos muchos sorteos porque quiero celebrar muy bonito con todos ustedes nuestro primer aniversario y agradecerles por la preferencia y la confianza. Así que no se olviden, en la cajita de descripción voy a dejar los links tanto de mi Facebook como de Instagram, porque a través de esas redes he publicado los 4 pasos. Aquí les dejo un resumen de mi pedido y también de los premios, tanto premio para los clientes, también hay un premio para toda la comunidad y aparte otro premio para todas las personas que se conecten ese día del sorteo. Así que agéndenlo, domingo 23 de mayo a las 7:30. Espero verlos ahí. Muchísimas gracias, les mando un fuerte abrazo, un beso, cuídense mucho y no se olviden que si les gustó el video, darle clic en suscribirse y activar la campanita. Muchas gracias, chao chao.